Zaj dab neeg ntawm Moob tus xwm ko. Noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tshav ntuj yuav los piav txog txoj dab neeg ntawm Moob tus xwm ko rau peb txhua tus tau mloog mus ua ke. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws los koom nrog kuv mloog thaum pib no txog thaum xaus seb zoo li cas. Ua ntej peb yuav mus mloog txoj dab neeg ntawm Moob tus xwm ko, thov sij hawm los qhia xov xwm zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Yog leej twg tab tom los ntsib tus kab mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug uas yog hnov tau hais tias tso zis kub ntsim ntxais, tawm kua paug ntshiab nrov muag koj xiav koj daj tawm los ntawm qhov chaw mos tuaj, hnov tau txob khaum chaw mos yuav xoo cov pob liab pes vog rau ntawm qhov chaw mos, thiab yuav xoo cov pob zoo li lub hws dej, nws tawg txog qhov twg nws yuav txob khaum thiab yuav xoo txog qhov ntawd, yuav xoo cov pob zoo li lub ib qaib los yog hauv nkaij tawm tuaj, hnov tau nqaij laim chua leeg, hnov tau kab nkag nkag ib ce, thiab hnov tau kub qab xib tes qab xib taw tuaj. Cov poj niam yog kis tau tus kab mob sib kis no lawm yuav ua rau cov khaub ncaws dawb hlob hlob, hnov tau txob khaum chaw mos xoo pob liab pes vog. Yog tsis kho ntev mus yuav ua rau lub tsev me nyuam nws ab xej ua kob npau, lub tsev me nyuam poob qis, yuav ua rau muaj me nyuam tsis tau, thiab yuav muab ua kaj nws tib tus phab nyaj loj ej no tau yooj yim. Tsis hais poj niam txiv neej, yog hais tias koj ntsib tus kab mob no lawm uas yog koj twb kho ntau yam tshuaj los tsis zoo, tsis txhob nyuaj siab, thov caw koj hu mus rau kws tshuaj Tub Yaj tus Facebook ntawm no los tias nws tus xov tooj ntawm nab co ntawm no, nws muaj tus tshuaj yuav los kho tau koj tus mob ko zoo tau tu qab. Tsis hais koj nyob lub teb chaws twg los nws tuam yeem xa tau tuaj rau koj. Tig mus rau ntau txhiab xyoo los lawm, nyob rau tiam ntawd yog tiam uas neeg qaum ntuj thiab dab ntxwg nyoog ua rov ua rog. Txoj kev sib ntaus sib tua ntawm neeg qaum ntuj thiab dab ntxwg nyoog thaum kawg nkaus dab ntxwg nyoog kuj yog tus swb rau neeg qaum ntuj lawm. Yog li txiv huab tais ntuj nws thiaj li tau muab dab ntxwg nyoog xa mus nyob rau hauv ntuj tawg. Thaum no dab ntxwg nyoog mas chim kawg nkaus li, uas tseem swb rau neeg qaum ntuj lawm thiab. Yog li ua rau txiv huab tais dab ntxwg nyoog mas chim tshaj plaws rau neeg qaum ntuj. Yog li txiv huab tais dab ntxwg nyoog nws thiaj li tau khwv txhua lub tswv yim phem txhawm yuav mus tawm tsam tau neeg qaum ntuj ib zaug ntxiv. Thaum no txiv huab tais ntxwg nyoog nws thiaj li tau tawm ib lub tswv yim phem uas yuav tso nws cov tub teg tub taw mus sau se neeg ntiaj teb tej ntsuj tej plig los ua tub teg tub taw los ua tub rog rau dab ntxwg nyoog, txhawm qhov uas muaj tub rog coob thiaj li yuav mus tawm tsam tau neeg qaum ntuj ib zaug ntxiv. Thaum no dab ntxwg nyoog nws thiaj li tau tso nws cov tub teg tub taw tawm mus rau saum ntiaj teb mus tsim teeb meem mus sau se neeg ntiaj teb. Nyob rau saum ntiaj teb lub sij hawm no ua rau neeg ntiaj teb mas muaj ploj muaj tuag yam hnyav kawg nkaus, vim hais tias dab ntxwg nyoog sau se hnyav heev li, ua rau neeg ntiaj teb mas muaj ploj muaj tuag txhua hnub txhua hmo. Muaj suab qeej suab nruas mas nrov nroo liaj, muaj suab quaj suab nyiav mas nrov ncha ntws. Thaum no ua rau tej suab quaj suab nyiav suab qeej suab nruas no thiaj li tau nrov mus txog rau saum qaum ntuj. Thaum txiv huab tais qaum ntuj nws tau hnov ua cas yuav muaj suab quaj suab nyiav nrov ncha ntws tuaj txog rau saum qaum ntuj, yog li txiv huab tais qaum ntuj nws thiaj li tau txib nws plaub leej tub nqis mus hauv ntiaj teb mus saib seb yog muaj tus dab tsi ua cas yuav muaj suab qeej suab nruas suab quaj suab nyiav nrov muaj ceem ua luaj li. Thaum no txiv huab tais plaub leej tub thiaj li tau nqis mus rau hauv ntiaj teb mus saib seb yog vim tus dab tsi lawm. Thaum uas txiv huab tais plaub leej tub nqis los txog rau hauv ntiaj teb, lawv thiaj li tau paub hais tias qhov uas neeg ntiaj teb suab quaj suab nyiav nrov nroo liaj, suab qeej suab nruas nrov tsis so los twb vim yog dab ntxwg nyoog tuaj sau se neeg ntiaj teb yam hnyav heev li. Thaum uas txiv huab tais plaub leej tub tau paub li no lawm, lawv plaub leej thiaj li tau rov qab nce los rau saum qaum ntuj. Thaum lawv los txog, lawv thiaj li los qhia rau txiv huab tais qaum ntuj hais tias, txiv huab tais, qhov uas neeg ntiaj teb suab quaj suab nyiav nrov nroo liaj txhua hnub txhua hmo, suab qeej suab nruas nrov tsis so los twb vim yog dab ntxwg nyoog lub siab phem siab tsis zoo, nws tso nws cov tub rog dab tuaj sau se neeg ntiaj teb yam hnyav heev li, ua rau neeg ntiaj teb thiaj li muaj ploj muaj tuag txhua hnub txhua hmo. Thaum no txiv huab tais qaum ntuj nws mam li paub, yog li txiv huab tais qaum ntuj mas yeej chim kawg nkaus rau dab ntxwg nyoog. Txiv huab tais qaum ntuj nws thiaj li xav tau hais tias, yog hais tias dab ntxwg nyoog sau se zoo li no, ces yav tom ntej dab ntxwg nyoog yeej yuav rov qab tuaj tawm tsam neeg qaum ntuj ib hnub xwb xwb li. Ua rau txiv huab tais qaum ntuj nws txhawj xeeb rau yav tom ntej tshaj plaws. Yog li txiv huab tais nws thiaj tau txib rau nws plaub leej tub, kom lawv plaub leej nqis mus rau hauv ntiaj teb, txhawm mus pab neeg ntiaj teb thiab mus tua dab ntxwg nyoog. Thaum no txiv huab tais plaub leej tub nws thiaj li tau ua raws li txiv huab tais hais, lawv plaub leej thiaj li tau nqis los yug rau hauv ntiaj teb lawm. Nyob rau hauv ntiaj teb txawm muaj ib lub nroog uas yog lub nroog Yaj Ceeb. Tus txiv huab tais uas kav lub nroog lub vaj loog huab tais ntawm no txawm yog txiv huab tais Yaj Ceeb ntag. Txiv huab tais Yaj Ceeb nws muaj ob tug poj niam, nws tus poj niam hlob ces yog niam huab tais Iab Oo, tus poj niam yau ces yog niam huab tais Yaj Mim. Txiv huab tais Yaj Ceeb yog ib tug neeg uas tshaj lij muaj peev xwm, thiaj li ua rau dab ntxwg nyoog cov tub teg tub taw nkag tsis tau tuaj sau se nyob rau hauv lub nroog Yaj Ceeb no, vim hais tias txiv huab tais Yaj Ceeb nws muaj txuj muaj ci zoo heev li. Thaum no thiaj li ua rau dab Ntxwg Nyoog twg txoj hau kev yuav mus sau se ntawm lub nroog yaj ceeb no lawm. Dab Ntxwg Nyoog nws thiaj li tau tawm lub tswv yim dua tshiab hais tias nws yuav tso nws tus tub ntxawg mus yug ua neeg ntiaj teb nyob rau ntawm lub vaj loog huab tais yaj ceeb ntawm no. Txhawm qhov uas nws thiaj li yuav los kav tau lub nroog yaj ceeb no, thiaj li yuav sau se tau ntawm lub nroog yaj ceeb no yam yooj yim tshaj plaws. Yog li txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog nws thiaj tau xa nws tus tub ntxawg uas yog tub Liv Nyug mus yug nyob rau ntawm txiv huab tais yaj ceeb tus poj niam yau uas yog niam huab tais Yaj Mim tus me nyuam lawm. Lub sij hawm dhau los ib lub hlis tom qab, ua cas txiv huab tais yaj ceeb ob tug poj niam txawm muaj ib leeg ib plab me nyuam lawm tiag. Thaum no ua rau txiv huab tais yaj ceeb mas zoo siab tshaj plaws li. Txiv huab tais yaj ceeb nws thiaj li tau mus hu Yaj Saub tuaj saib seb ob plab me nyuam no yog me nyuam tub los yog me nyuam ntxhais. Thaum no Yaj Saub nws thiaj tau tuaj saib. Thaum uas Yaj Saub saib tag, Yaj Saub thiaj li tau hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, raws li nyuam yaus tau saib no mas niam huab tais hlob thiab niam huab tais yau nkawd ob plab me nyuam no yog me nyuam tub tag nrho, txiv huab tais. Thaum no ua rau txiv huab tais mas zoo siab tshaj plaws li hais tias nws yuav muaj tub los tuav nws txoj hauj lwm mus rau yav tom ntej lawm. Sij hawm dhau los cuaj lub hlis tom qab, nyob rau muaj ib hmos lub ntuj tsaus nti, xob laim dawb vog puag tim qab ntug tuaj mus. Nyob rau hmo no, niam huab tais hlob uas yog niam huab tais Iab Oo, nws txawm mob nws lub plab me nyuam ntawd uas yuav los yug me nyuam lawm. Sij hawm dhau los li 3 nas this tom qab xwb, niam huab tais hlob nws txawm yug tau nws plab me nyuam no tawm los, ua cas ho yug tau plaub tug me nyuam los ua ke. Plaub tug me nyuam no yog plaub tug me nyuam tub. Lub sij hawm uas plaub tug me nyuam tub no yug poob tawv los mas ua rau xob mas nthe nti ntwg laim pes ntsia saum qaum ntuj tuaj, ua rau xob tua ob peb teg rau hauv ntiaj teb no mas nrov deeg dawg xwb. Qhov uas xob tua ob peb teg hauv ntiaj teb no nrov deeg dawg ces twb yog qhia tau hais tias plaub tug tub uas txiv huab tais qaum ntuj tso los yug hauv ntiaj teb twb tshwm sim lawm, uas yog niam huab tais hlob nws plaub tug tub uas nws yug los ua ke no ntag. Thaum uas niam huab tais hlob yug tau nws plaub tug tub los ua ke, mas ua rau cov tib neeg nyob hauv vaj loog huab tais yaj ceeb no ceeb ntshai xav tsis tag hais tias ua cas ib tug poj niam ho yug tau plaub tug me nyuam los ua ke, mas yuav tsum tsis yog me nyuam neeg, yuav tsum yog me nyuam dab uas yog dab Ntxwg Nyoog los thawj los yug xwb ntag. Mas ua rau tib neeg xav ntau tsav ntau yam rau niam huab tais plaub tug tub no tshaj plaws li. Thaum no ua rau txiv huab tais yaj ceeb los kuj tsis paub hais tias yog vim tus dab tsi ua cas niam huab tais hlob ho yug tau plaub tug me nyuam los ua ke. Yog li txiv huab tais yaj ceeb nws thiaj li tau mus hu Yaj Saub tuaj saib seb yog vim tus dab tsi. Thaum uas niam huab tais yau Yaj Mim nws tau paub hais tias niam huab tais hlob yug tau plaub tug me nyuam los zoo li no, niam huab tais yau thiaj li maj ceev ntsooj mus cuag Yaj Saub ua ntej. Thaum niam huab tais yau mus txog ntawm Yaj Saub, niam huab tais yau nws thiaj li tau muab nyiaj ntau heev rau Yaj Saub, hais rau Yaj Saub hais tias kuam Yaj Saub mus dag rau txiv huab tais hais tias niam huab tais hlob plaub tug me nyuam uas yug ntawd yog me nyuam dab xwb, kuam txiv huab tais muab tua pov tseg. Thaum no Yaj Saub pom nyiaj ntau, yog li Yaj Saub kuj tau ua raws li niam huab tais yau tau hais. Thaum uas Yaj Saub mus txog ntawm txiv huab tais, txiv huab tais thiaj li hais rau Yaj Saub saib seb yog vim tus dab tsi ua cas nws tus niam huab tais hlob ho yug tau plaub tug me nyuam los ua ke. Thaum no Yaj Saub nws thiaj li tau saib rau txiv huab tais. Thaum uas Yaj Saub tau saib tag lawm, Yaj Saub thiaj li tau hais rau txiv huab tais hais tias, Txiv huab tais, raws li nyuag yaus tau saib no mas niam huab tais hlob plaub tug me nyuam ntawd yuav tsis yog me nyuam neeg nawb, nws yog me nyuam dab xwb. Es koj ua txiv huab tais yuav tsum tau muab tshuab tshev tawm mus mas thiaj li yuav tsis muaj teeb meem rau koj lub teb lub chaw rau yav tom ntej nawb mog txiv huab tais. Thaum no ua rau txiv huab tais mas yeej xav tsis tag kiag li. Txiv huab tais xav pes tsawg zaj los yeej yog li Yaj Saub tau hais lawm tiag, vim lub sij hawm uas yug tau plaub tug me nyuam no poob tawv los xwb, ua rau lub ntuj no tsaus nti, xob mas lais pes tsia saum ntuj tuaj, xob tseem tua ob peb teg hauv ntiaj teb no, ua rau lub ntiaj teb mas deeg daws xwb. Thaum no thiaj li ua rau txiv huab tais mas haj yam ntseeg li Yaj Saub tau hais tiag. Yog li txiv huab tais nws thiaj li yuav muab nws plaub tug me nyuam no tua pov tseg. Tab sis niam huab tais Iab Oo quaj thov txiv huab tais kuam txiv huab tais tsis txhob tua nws plaub tug me nyuam, es niam huab tais Iab Oo mam li coj nws plaub tug me nyuam khiav tawm hauv lub vaj loog huab tais yaj ceeb no mus. Yog li txiv huab tais kuj tsis tua nws plaub tug me nyuam no, tab sis txiv huab tais nws kuj tau ntiab niam huab tais Iab Oo thiab nws plaub tug me nyuam tawm hauv vaj loog huab tais yaj ceeb no mus. Thaum no niam huab tais Iab Oo los kuj tau coj nws plaub tug me nyuam khiav tawm hauv lub nroog yaj ceeb no mus lawm. Thaum no mas ua rau niam huab tais yau Yaj Mim mas zoo siab tshaj plaws li, hais tias yuav tsis muaj leej twg los nrog nws tus tub sib txeeb lub meej mom huab tais mus rau yav tom ntej ntxiv lawm. Thaum uas dab Ntxwg Nyoog nws cov tub txib tau paub hais tias niam huab tais Iab Oo tawm hauv vaj loog huab tais mus lawm, yog li cov tub rog dab no nws thiaj tau mus tua niam huab tais Iab Oo thiab tua plaub tug me nyuam huab tais ntuj no. Thaum uas niam huab tais Iab Oo nws coj nws plaub tug me nyuam lawv los txog ntawm ib lub hav zoov, ua cas lub ntuj tsaus nti, cua hli ntws, txawm muaj ib co suab quaj khiav ncig niam huab tais Iab Oo thiab nws plaub tug me nyuam no, yam uas txaus ntshai tshaj plaws li. No ces twb yog cov tub rog dab ntag. Cov tub rog dab no tab tom yuav los tua niam huab tais Iab Oo thiab nws plaub tug me nyuam. Thaum uas cov tub rog dab no ya cov fwj yuav los tua niam huab tais lawm, tom nco ua cas muaj ib cov duab ci ntsa iab ntawm plaub tug me nyuam no cov fwj phooj cov tub rog dab no ua rau cov tub rog dab no yaj tag nrho. No ces twb yog lub hwj chim cov txuj cov ci ntawm plaub tug me nyuam no ntag. Thaum no cov tub rog dab no kuj ua tsis tau li cas rau niam huab tais Iab Oo thiab nws plaub tug me nyuam, yog li cov tub rog dab no thiaj li tau khiav mus tag lawm. Thaum no lub ntuj mam li rov qab kaj pom kev zuj zus tuaj mus, niam huab tais Iab Oo nws thiaj tau coj nws plaub tug me nyuam taug kev mus ntxiv lawm. Niam huab tais Iab Oo nws tau coj nws plaub tug tub taug kev tuaj mus tau peb hnub peb hmo, kuj tau tuaj txog rau ntawm ib lub tiaj xyoob uas loj thiab dav kawg nkaus li. Yog li niam huab tais thiab nws plaub tug tub thiaj li tau los nyob rau ntawm lub tiaj xyoob no lawm. Niam huab tais Iab Oo nws thiaj li tau mus lov cov xyoob no coj los ua ib lub tsev me me rau nws plaub tug tub thiab nws tau nyob nkaum tshav nkaum nag ntawm lub tiaj xyoob no. Niam huab tais thiab nws plaub tug tub nyob rau ntawm lub tiaj xyoob no, niam huab tais yeej tsis muaj mov noj kiag li. Niam huab tais ces niaj hnub mus lov cov ntsuag xyoob uas nyob ntawm lub tiaj xyoob no coj los ua noj, txhawm qhov uas thiaj li muaj mis pub rau nws plaub tug me nyuam noj. Niam huab tais Iab Oo thiab nws plaub tug tub kuj tau tiv txoj kev txom nyem nyob ntawm lub tiaj xyoob no los tau tsib lub xyoo tom qab. Thaum no nws plaub tug tub kuj loj hlob tuaj mus lawm, niam huab tais nws thiaj li tau tis npe rau nws plaub tug tub. Tus tub thib ib thiaj li muab tis hu hais tias Xwm Kav, tus tub thib ob muab tis hu hais tias Txhiaj Meej, tus tub thib peb muab tis hu hais tias Pem Xeeb, tus tub thib plaub muab tis hu hais tias Laum Yej. Thaum uas niam huab tais Iab Oo nws plaub tug tub loj hlob tuaj mus li no, lawv yeej tsis muaj ntaub xov yuav los xaws khaub ncaws hnav li. Yog li ntawd niam huab tais Iab Oo nws thiaj li tau qhia nws plaub tug tub no mus txiav cov xyoob no coj los hau, txhawm muab cov kua xyoob no coj los tshawv ua cov ntawv coj los rau lawv ua khaub ncaws hnav thiab ua pam pua pam vov ua chaw pw. Txij thaum uas lawv txawj siv cov xyoob no los ua ntawv txiav khaub ncaws ua chaw pw rau lawv tau siv lawm, lawv thiaj tau muaj khaub ncaws zoo hnav los mus lawm. Ho nyob rau hauv lub nroog Yaj Ceeb, niam huab tais yau uas yog niam huab tais Yaj Mim, nws kuj tau xya nws plab me nyuam tau los yog ib tug me nyuam tub uas ntxim hlub tshaj plaws li. No ces twb yog tus tub Liv Nyug uas yog txiv huab tais dab Ntxwg Nyoog xa los yug ntag. Thaum uas niam huab tais yau nws yug tau nws tus me nyuam no los, niam huab tais yau nws thiaj tau tis lub npe rau tus me nyuam no hais tias tub huab tais Ntsuab Yeeb. Thaum tub huab tais Ntsuab Yeeb no nws muaj hnub nyoog 1 xyoos txog 5 xyoos mas nws yog ib tug me nyuam uas txim txiaj thiab mloog lus tshaj plaws li, yeej tsis khib dwb kiag li. Tab sis txij ntua thaum tus tub huab tais no nws muaj hnub nyoog li 15 lub xyoos, nws tus cwj pwm kev coj cia li hloov hlo tsis zoo li qub lawm. Lub sij hawm dhau los tau 15 lub xyoos, niam huab tais Iab Oo nws plaub tug tub uas yog Xwm Kav, Txhiaj Meej, Pem Xeeb, Laus Yej, lawv kuj loj tuaj mus. Thaum no txiv huab tais qaum ntuj pom tau hais tias nws plaub leej tub loj hlob tuaj mus lawm, txiv huab tais qaum ntuj nws thiaj tau xav hais tias nws yuav tsum tau nqa nws plaub leej tub tej txuj tej ci, tej khawv koob, kev txawj kev ntse ib puas yam tsav mus rau lawv plaub kwv tij no tau kawm, txhawm qhov uas lawv thiaj yuav rov qab nco qab lawv tej txuj tej ci kuas tag. Nyob muaj ib hmos xob laim pes tsia saum qaum ntuj tuaj mus, hnov xob nthe ob peb teg saum ntuj tuaj mus rau hauv ntiaj teb. Lawv plaub kwv tij uas yog Xwm Kav, Txhiaj Meej, Pem Xeeb, Laus Yej, lawv pw nyob rau hmo ntawd, lawv txawm npau suav hais tias lawv mus pom ib tug yawg laus nqa plaub phau ntawv los hais rau lawv plaub leeg hais tias nov yog lawv cov txuj cov ci, khawv koob, tej kev txawj kev ntse ib puas yam tsav uas yog lawv txiv huab tais qaum ntuj nqa los rau lawv, yuav muab rau lawv kawm kuas lawv tau lawv tej txuj tej ci rov qab kuas tag, es lawv kav tsij mob siab kawm kuas tiav, yuav mus pab neeg ntiaj teb, vim tam sim no dab Ntxwg Nyoog sau se hnyav heev li. Tos nco xwb lawv plaub kwv tij no tsim dheev los ua cas lub ntuj twb pom kev kaj lug. Thaum no lawv plaub kwv tij no mam li saib ntawm lawv qhov chaw pw, ua cas ho pom plaub phau ntawv uas tus yawg laus ntawd muab rau lawv tiag. Thaum no lawv plaub kwv tij thiaj li mus khaws plaub phau ntawv no coj los saib, kuj yog plaub phau ntawv uas qhia kev txawj kev ntse, qhia txuj qhia ci khawv koob ib puas yam tsav nyob rau hauv tag nrho. Yog li lawv plaub kwv tij no thiaj li tau coj plaub phau ntawv no coj mus kawm. Xwm Kav nws thiaj li tau kawm phau uas qhia khawv koob txuj ci ib puas yam tsav, ho Txhiaj Meej Pem Xeeb thiab Laus Yej lawv thiaj li tau kawm peb phau uas qhia kev txawj kev ntse lub laj lim tswv yim. Thaum no lawv thiaj li tau sib zog kawm lawv tej txuj tej ci yam hnyav kawg nkaus. Ho nyob rau puag pem lub nroog Yaj Ceeb, thaum uas tub huab tais Ntsuab Yeeb nws muaj hnub nyoog 15 lub xyoos, nws tus kheej cia li hloov hlo tsis yog tus tib neeg qub lawm, nws cia li muaj lub siab noj nyoog haus txiav. Txhua txhua hmo uas yog txog hmo 15 lub hlis xiab, tub huab tais Ntsuab Yeeb nws yeej tawm mus ib hmos ib hmos yeej tsis los li. Tag kis kaj ntug ces hnov niam txiv pej xeem qw nroo ntsooj hais tias muaj neeg ploj neeg tuag. Thaum uas txiv huab tais tau paub, txiv huab tais lawv mus saib ces yeej pom neeg ploj neeg tuag yam uas ntshav liab pes vog, zoo ib yam li hais tias raug dab tsi tom, tab sis lawv yeej tsis paub hais tias yog vim tus dab tsi li. Txiv huab tais xav hais tias yog dab Ntxwg Nyoog tuaj sau se los yog tuaj tom, tab sis txiv huab tais twb ua txuj ci thaiv lub nroog no zoo heev li lawm, dab Ntxwg Nyoog yeej nkag tsis tau los es yog tus dab tsi ua rau niam txiv pej xeem ho tuag li no. Thaum no txiv huab tais lawv kuj soj ntsuam npaum li cas los yeej tsis paub qhov tseeb hais tias yog vim dab tsi kiag li. Qhov uas ua rau niam txiv pej xeem tuag li no ces twb yog tub huab tais Ntsuab Yeeb tuaj tom ntag. Txhua hmo uas txog hmo 15, tub huab tais Ntsuab Yeeb yuav tsum tau tawm mus tom tib neeg txhawm qhov uas thiaj li tau ntshav neeg haus, yuav pab rau nws lub zog kuam nws yog ib tug tib neeg uas muaj txuj muaj ci, muaj lub hwm cheej loj, txhawm qhov uas thiaj li yuav tawm tsam tau nws txiv huab tais Yaj Ceeb. Txhua hmo uas tub huab tais Ntsuab Yeeb nws mus tom tib neeg ces nws muab cov tib neeg no cov ntshav haus los ua lub dag zog, nws mam li muab tus tib neeg no tus ntsuj xa mus ua tub rog nyob rau hauv ntuj tawg hauv dab teb. Phaj ib tsuas los xaus li no, npaj siab saib phaj ob hais tias lawv plaub kwv tij uas yog Xwm Kav, Txhiaj Meej, Pem Xeeb, Laus Yej lawv yuav los tua yog dab Ntxwg Nyoog no zoo li cas.